Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Jamila yang cantik jelita. Teman-teman, tadi Aye ketemu sepasang ondel-ondel gelap-gelapan di depan gedung tuh. Bruh. Nah lo, pada ngapain tuh ya ondel-ondel? Ye, kagak takut tapi pada malam-malam begini. Nah, teman-teman pada penasaran pan? Yo ah, cus langsung lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, Aye lagi nungguin ondel-ondel nih. Tadi di sono Aye ngeliat tadi dua ondel-ondel. Noh, pan bener pan. Tungguin di mari nih, tapi Aye masih ngumpet nih. Belum ngeliat dia. Noh, kayaknya mau jalan kemari nih ntar. Tapi lama bener ya temen-temen ya. Kayak seru bener romannya. Pada ngapain sih? Tengak-tengok. Noh, ya ilah malah pada ngobrol lagi. Malam udah malam-malam. Berhenti di depan gedung tua no, gelap-gelapan lagi. Oh no! Ayo curiga nih temen-temen. Ah, pada ngapain ya? Jangan-jangan ada apa-apa nih. Lah, nyamperin nih kemari. Nah, nyamperin nih. Hah, pura-pura kagak lihat dulu ah. Oh, halo. Iya, Bang. Iya. Halo. Ini Kak Jamile bukan ya yang ada di YouTube? Siapa? Jamile? Iya. Bukan, Bang. Nope. Sale orang kak? Sale orang. Sale ondel-ondel kali, Bang. Iya, ini kayaknya Jamile. Jamile pen ya. Kagak, Iya. Bang, bukan. Jaenal, aye. Hah? Jaenal. Oh, ayo salah orang ya. Ya udah deh, dadah. Iya, salah. Kayaknya ini beneran Jamile. Ah, iya. Iya. Tahu aja mukanya, Bang. Iya, mukanya kan ada tompelnya jadi ya. Kagak, Kagak. mukanya mah mulus. Itu bukan tompel ya. Oh ya upil, upil. Mana lagi, Bang? Itu temen Aing ngefans banget sama Jamile. Oh gitu, Hey, iya dah. halo. Ntar dulu ya, Aing panggilin. Oh, Tuh. itu beneran Jamile tuh katanya ngefans. Si pada main api. Nipo nih dia ngefans Nipo. Oh, sape. Iya, Pak. Halo, Pak. Halo, Pok. Ya ampun, ih, cantik bener ya. Lah, cantik kan, Pak. Pok, Pakai bunga lagi di aduh, kuping. ya jadi malu. Ya Allah, Pak, ayo di mari. Ih, ayo mau joget abad Po Jamile ya, Po ya. Oh, mau joget langsung nih. Iya itu dia ngefans banget Po sama Empo. Pengen masuk YouTube nih pasti nih. Ih, katanya pengen viral Ah, Po. siap dah. Ih, Nih, ayo tuh, Pan, videoin dia. ya. Wah, ya joget ya. Iya. Tapi video ini apa ya? Ayo Ini kan udah video- dari tadi juga on ini. Oh, Empo udah dari tadi videoin Aye. Ah, iya. Aduh, jangan begitu ngapa Po? Tadi muka Aye udah bener belum ya? Aduh, Aye malu kan Po. Cantik, cakep bener dah. Iya. Ya ile. Mukanya dilihat dulu kalau pengen masuk YouTube tuh lihat dulu nih beleknya masih ada, malu-maluin Aye aja. Abang juga itu upil ya Allah gede banget ya. Bang, bagaimana sih dibersihin dulu ah? Aduh, kocak bener nih dua Aduh, emang ondel-ondel. iya. Orang niatan kita mah kesini pengen nyari jangkrik. Lah iya, Ketemu makanya sama Aye baru pengen Jamile. nanya nih. No ngapain no tadi no berduaan di gedung tua no gelap-gelapan. Aye jadi curiga nih. Kagak ngape-ngape. Aye tadi cuma pengen nyari jangkrik di sono. Nyari jangkrik. Iya. Apaan? Oh no, di rumah Aye banyak betikus. Lah emang tikus takut jangkrik? Iya, orang jangkriknya sekarung. Ya udah ini temen Aye tuh katanya ngefans banget pengen joget terus dah tuh. Iya. Aye mah bingung. Ya tiap hari yang diomongin Jamile bareng Jamile bareng. Ada yang moto Aye juga tuh. Halo. Nah. Halo. Iya, ngomong-ngomong nih abang mukanya lucu bener dah bang. Ih, Iya tuh dia lucu ya Pak. Iya. Lucu banget. Makanya dia mah gemes banget kalau lagi main sama dia kalau pipinya ya cubitin lihat aja pada merah mukanya. Udah nih, pada main balik. Ya udah. Yaudah, dadah. Iya Bu, iya pengen lanjutin lagi nyari jangkrik ya. Hati-hati. Iya, bye-bye malam-malam. Iya Po, dadah ya. Makasih. Pari. Sama-sama, aye makasih.